Kadokave aphan neli kardom pajirlo, jasemet ke labangso neli YouTube channel nanglitum ke subscribe pen, neli ke-upload a-video an nangkelangdun apot choro parpiklo. Lapen arloso labangso video neli kepanai pon bom thekji aphan, neli kethek ason an ove kimi atum aphan, non ove atum aphan neli kethan kemum bom thekji aphan, nanglitum kadokave tame neliphan like, comment lapen nang share pi-ik tha, lapen arloso comments nanglitum nangpidun pen neli keklem kedam kechokche kelele do tame nanglitum neliphan pakeng pon bom tha. Athe neli khei aphan chinghonduk, neli korte ningjir atum aphan chinghonduk, labangso ajoine si neli labangso YouTube channel bonai ponlo. Lapen labangso YouTube channel along nanglitum kethek ponlong ason doji, live along pe keperte tha kedodun koson koson ma, kopi pisi klem nai ma, lahai neli than ponji un an pen. First tame labangso YouTube channel pini arni neli nanglitum along nangkethan ponji alam ke lahenlo. Monit atum akai along kopi pusi lo kecharli kenangsot ma, labangso alam ethe thini chethan ponji aphansi neli non apor labangso video banailo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an labangso kopi pusi lo kecharli kenangsot ma pu laso alam chini petji aphan nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang tha. Lapen first tame nanglitum jongsi labangso channel ke along akimi lang pulote subscribe kelang pulote subscribe iknon. Anate nanglitum non neli kevangji kebanai ponji video an tame nanglitum lang ponlong phitphitpo. To tangte ilitum pangcheng ponlonang kopi pusi ilitum lo kecharli akenangsot ma pu. Labangso lo kecharli akenangsot ma pu neli belek a-course ke-en mane bang pen teacher along pen kethan along pen karjulong mane kecharlidun pu kali. Tebonsetame neli inut kethek dam pen kachini dam pensi neli kaningje pon. Lasi neli kaningje dam kechokche do-an setame nanglitum hala comments along nangpilo pote, ilitum chethan pon seroi lonang. Lasi neli inut kematha dam pen pulo pote ilitum pirthe athak kedo pulo pote non akai ke ilitum lo kecharli ke akenangsot lo. Athe lo kecharli akenangsot pu neli kipu dam adim abangke ilitum lo kecharli jongsi ave pulote, kecharli jongsi ave, keporhi jongsi ave pulote ilitum pirthe athak kedo adim abangke sungpik. Ilitum kedo aling kedam aling setame ketok thek nangji, kelang thek nangji, ilitum jongsi monit mandun nangji, monit pu bang papu, monit pu papuji pulo pote ilitum lo kecharli ke kenangsot lo. Tebonsetame ilitum non apor ilitum akhei along setame ilitum chechini dam penang an non ove kimi atum alanglitum pupo lo kecharli ke pupo, hem pen dunpo, college dambompo, sarpi sarbura atum admission pipo, ajahak atum ke private school to dunpo, monthly ke fee nang ke pinang ke pinang, neli lason setame klem abang dopiklo. Lapen dun-olo. Lapen alanglitum aphan neli choro parpiklo, alanglitum an kechepaduk thek apot. Ilitum langdamlo pote, ilitum labangso ove kimi atum non het jong lang lahai akecharli atovar kachinidun. Ilitum aphrang phrang ove atum, ilitum asarbura, ilitum aphi aphu atum akai ahut pulote ilitum angbong lo kecharli thek-o abang ave. Setame non ilitum akai angbong ke ilitum along non chethek ponlong lo kecharli atum thek-o thek-o abang dolo, lapen doctors, engineers keman abang atum dolo, lapen arleng kethe pipilone a-service department ana kethe kethe atum ta man abang dolo. Tebonsetame labangso aputhak neli ako pudam thuji lake kopi pusi lahai atum kethe keding keman lo ma puta ke lo kecharli pensi, alangtum kecharli aphan kemang-e pensi lahai setame ke-un lo. Lasi ilitum kadokave tame non ove kimi atum tame alanglitum asonsi charli dam nangji. Athe ilitum akhei along, ilitum along ke doctors keman dam ta komhek lang, engineer keman dam ta komhek lang. Lapen kaprek kaprek department along kethe keding kecho dolong ke keman dam ta komhek lang. Lalo pote kopi apot ma pote ilitum lo kecharli aphan pangkre ave apotlo. Lasi ilitum lo kecharli aphan ke jasemet ilitum non ove kimi atumsi charli pon nangji, athe non ilitum kevang ahutsi pipilone kecharli kachepate advanced technology lahai hui ta ilitum alongsi ke-ong. Lahai ongsi ilitum thekthe pulote ilitum ke init hamak be monit mandetpo, monit jongjong mandetpo. Lasi ilitum jongsi ilitum amonit pu value jongsi chepadoi pulote ilitum education abangke lake kenangsot lo. Lasi lo kecharli henlo ilitum akenangsot, lasi lo kecharli aphansi ilitum kadokave ta bor-i nangji. Ilitum aphan, ilitum asarpi sarbura atum ilitum aphan chini, ne sopo, ne sopi setame la lo pacharli thek nangji pu chini, lasi ilitum aphan ko-an pen neli alanglitum avedet setame alanglitum ilitum aphan bor-i pilo. Lason thaksi ilitum kecharli atum tame bor-i pon nangji. Lasi non neli kipu jasemet kipu damji abangke non ove atum neli penang an atum aphan thek ponlong, alangtum lo kecharli amen pen lo kecharli pu ke pupo, ahem along pen tangka paisa lason hang ponpo, alangtum keklem dam abangke belek belek lasonsi klem parong titi do. Setame lahai abang pavedet nangji. Ilitum lo kecharli aphan pulo lo aphansi charli pon nangpo. Athe lo kecharli pote ilitum charli pon athe ilitum aphansi akeme atovar ilitum aphansi akejoi longpo. Lo kecharli ke non ilitum ke isi pudamlo pote bank along le ilitum paisa kethap asonsi mo ajir dingklui ilitum labangso kache-en longpo, interest ma che-en longpo. Lason henlo. Lasi ilitum lo charli along ilitum admission ta, monthly fee ta ho kenangji ason ilitum pilo. We are investing the money there. Then lahai ilitum invest apot ilitum profit long nangji pulote ilitum charlipik nangji. Kadokave akhei aphan sitame lason ke ave, doctor, engineer ke Karbi atum aphan keman longle, doctor, engineer keman ke Karbi pen akaprek atum pupe. Sitame kecharli jongsi nangli jongsi do-olo pulote nangli sitame doctor ta man longji, engineer ta man longji, minister ta man longji, MP, MLA ta man longji, MAC pu pine ilitum man longji. Sitame labangso aphrangsi ilitum kenangji ke lake kecharli si nangji. Lapen labangso kecharli itum konat pensi longpo, lake lo ke, ilitum bihek pensi charli nangji. Non apor itum non ne matha vai voilo, ne pini doctor ne chepaman ji hu pule non neli doctor chepaman thekji pu kali. Lapen apar sitame pini ne engineer chepamanji athe non dak engineer nangji ho. Building hem kekim along ma pu pine ne along engineer nangji pusi ne engineer lo ne doctor lo pu ilitum non chepu thekthe. Tame lahai ke isi a-course itum kecheng pensi itum bor-ipon nangji, kecheng pensi itum pen-ipon nangji. Lasi main thing abang ke neli kipu dai abang pulo, ilitum kecheng ako lo kecharli kecheng ahut pensi ilitum charliponpik nangji. Lo kecharli ahut pulo pulote ilitum akaprek kaprek ason ke itum mangponpedet nangji, kaprek kaprek ason ke itum klemponpedet nangji. Kecharli pulo kecharli aphansi mangke nangji. Ilitum asarpi asarbura atum ilitum daito ave, ilitum aphan kecharli abang lake pupo, ilitum aphan kam ta paklem o-e. Mante nahok program pipine ta itum aphan padu longle, athe kecharli anat tingnedetpo, kecharli anat aning avedetpo, lahai pipine program ta ho, pipine rong aje, arong aje si aning dorong pu pupo, lahai matha vanpo ilitum aphan padu longle. Sitame ilitum mena abangsi dun bor-i bor-i. Dun longle pulote sarpi atum pen kachebohong ma laso lapu lapen padu longledet muk tu henten. Jirpi jirpo pen pachelang longdetpo aphrangsi ilitum pura. Sitame labangso ke ilitum chokchelo. Ilitum aphan lo kecharli aporlo. Athe labangso lo kecharli apor si nangli charlidunde pulote labangso lo kecharli apor si parjalo pulote mo aphi nangli kenangji ho kelong thai ave. Sitame program kedun ta ho, rong aje kedun ta ho, jirpi jirpo pen kachetong namji jaji ta ho pai hui ke lake mo ajir keding sitame ilitum nangdoji. Jeniba KYF, pining KYF dolo, KYF ke ahokpet ke labangso KYF kedover ke lake matric exam aphrang, mate matric exam nangle pulo do ahut. Sitame matric candidate atum ta matric exam candidate atum latum KYF kedun ta ho, pine lahai festival kedun ta ho pai hui ta neli theklongpik lapen arjulongpik. Sitame lahai ke chokchelo, KYF ke pining nangli matric ketok aningkan ta le kedo kali. Moning nangli matric tok nangji aningkan ma matric tok-et aningkan lo sitame KYF kedo. Lasi labangso aningkan sitame nanglitum dun longji. Lake isi neli pangbardam alam lo dei. Lason athaksi kaprek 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 program tame doji, rong aje doji, rong along pulote, rup along pulote, belek belek program doji. Sitame halahai aphan ke ilitum matha damde ra, neli lo kecharli, athe lo kecharli ke nangli ilitum arta do, arta do, bojok do, labangso arta bojok si keparlo pulote ilitum lo kecharli ke mo aphi charli nangpu aphan kali. Sitame program kedun ta ho, rong aje kedun ta ho pu ke lake arta ave, mo aphi tame ilitum dun me. Lasi kecharli ahut pulote kecharli aphansi mangket nangji. Athe kecharli ahut nangli kecharli aphan mangket kedet. Program kedun anat ne rong aje kedun si ne hangrong pulote mo nangli exam fail detlo pulote halaso nangli therak memepo. Anke nangli jongsi exam ete fail detlo, sitame nangli class abang ke damlong detlo athe, arlong detlo athe nangli exam fail detlo. Sitame nangli exam fail det pen hala nangli a-class arlong det pen sitame nangli arta abang ke arlubomji. Lasonsi nangli chemathapo, nangli classmate atum pen, pining ke nangli fail detlo, nangli classmate atum abang ke pass detlo, latum abang angsong namjuipo. Pon ke nangli abang ke latum pen sitame junior si mandetpo. Athe a-junior mane akibi si mandetpo. Lasonsi mandetpo, keporhi pen langdamlo pulote nang ke akibi mena, lapen arta pen langdamlo pulote nangli si halatum pen the mena. Lasonsi nangmandetpo, anke aphi abang ke nanglitum abang ke kopilo pudai ke katherak ason dokokpo. Hala aphrang nanglitum classmate dora pen atum pen tame kachingki aphanta katherak dokokpo, athe latum pen nangli senior si mandetlo. Lasonsi penang amonit atum lasonsi misuse, lasonsi nanglitum klemponpo, lasonsi klemrong det tipo anke aphi abang ke charli thekthedetpo, iri bupo. Lasonsi do. Lasi ilitum basic koi abang ke kecharli ahut abang ke ilitum kecharli ma kecharli si nangji. Athe ilitum aphan steps to add. Step to add. Kecharli ahut apor do, charlidet pen kopi apor ma, kopi ma klem nangji, ove kachingki, rong aje kedun, kopi pilo ne setame la tame apor do rep. Setame ilitum jongsi kecharli apor jongsi ove chingki rong ma, lo charli apor ahut jongsi ilitum rong aje dun rong pulote, ilitum ke keparlin damlo, keparlin damlo. Hala rong aje kedun nangji, ove kachingki nangji ahut abang nangli kopilo keklempo ke. Lasonsi process to process abangsi, step to step si ilitum a-life along dun nangji. Ilitum akai ke dinglen, ilitum akai ke dinglen. Labangso kedam nangji a-process ilitum ado-o, kedam nangji step step do-o. Jeniba ilitum jongsi example alam, neli Kailomati pen, neli Kailomati asor, Kailomati pen neli Diphu damji pulo pulote, neli Diphu lele tik ke labangso along kechengsi Siloni an, Balipathar, Japroi an, Balipathar, anpar ke lasonsi pupu ko-an ne arong do-o, labangso along, labangso atovar along ko-an arong do-o. Sitame lahai arong alang tame laso tovar si neli juidi phuyong si pale pute lahai ta neli par pon et nangji. Lake isi example, klardak example atum aphan paklanglo. Neli pini Diphu dam pule direct neli lahai Silonijan tangho, Japrajan tangho, Balipathar tangho, Hidipi tangho, pipilo neli lahai neli papar pon lama direct Diphu pale rok pu ke cheplangpre. Lason haksi ilitum akai along sitame monit jongsi mandui pulote ilitum akai along ke, itum akai along sitame aphrangsi abang ke ilitum memhang thekdet pen te sarpi sarbura atum la napo ningkan isi hini aphi lo pulote ilitum keklem nangji ke ilitum akai along kechengsi abang ke lake lo kecharli henlo. Sitame labangso lo kecharli step abang ke ilitum papar jam mane papakrak ama direct ha rong aje kejui, rong aje program kedun ove kechingki lahai si pale rong pulote ilitum ke lahai longlelo. Neli Diphu kedam tame Silonijan, Balipathar, Japrajan lahai si neli vurponpe laso tovar si neli damde si direct neli chonja si direct Diphu pale rok kipu ke hingno. Anke mo aphi Diphu le rok pen ne chematha tulo, oi neli lahai tovar vangvelang apra aphi ne kachirui si kevang thi pu ke lake hingnolo. Ilitum jongsi lo kecharli apor si ilitum lo abang kecharli le si ove kachingki tangho, rong aje kedun tangho pu lahai klem ronglo pute mo aphi nangli kenangji ahut lo kecharli kethek do pute lason asakuri piji, lason nangji, lason monit doji. Lo kecharli kethek atum aphan anke monit value dopo ahut ke nangli chemathapo, halaso neli bangso papar jai apotsi non neli lo charli ampo pu nangli chevang thekji ma, thekthelo. Lasi ilitum akai along ke ilitum kedam nangji ke la kopima ilitum a-process kedo labangso a-process atengsi ilitum dam nangji. Ilitum staircase mane donkam karlu sitame isi bak donkam ilitum arlu pon krak si hadak an chonjet pu un-e. Sitame ilitum akam tin si lasi lapu dong pon nangji, akam tin si lapu dong pon nangji, angsong nangsi nangli chepaleji pulo pote. Angsong kele pulote nangli inut amonit pu kemanlo. Monit a-value kedodunlo. Monit a-value nang ta monit pu jongsi value chepadodunji pute laso atengsi dam nangji. Non akai ke lo kecharli ke arlosomar aphan det pupe, pinsomar aphan det pupe. Pinsomar tame lo charli thek nangji, arlosomar tame lo charli thek nangji. Hako ahut ke ilitum lasonsi dolo, arlosomar atum ke lo charli ta nangne pusi hako ko monit atum chethan neli tame arjudun long. Ne ta hako ko amonit kali, non hejong amonit lang sitame neli ta arjudun long. Itum Karbi akhei along ke non puta labangso alam ajahak jahak atum ke chethan bom lang lapen kachini atumsi ong lang. Arlosomar atum ke lo pacharli nangne, athe latum ke lo charli sitame amena hem cheslai le bang hem amonit pusi pudam. Sitame labangso abang ke non akai ilitum along ke chokchedetpo. Athe arlosomar atum tame kethek kenangkok. Jeniba non ne ke inut apinso lo, neli inut amonit lo, neli inut arlosomar lo, inut amonit lo. Sitame neli pei neli po atum tame neliphan mathaji ke neliphan lo pacharliji pu thek charli pusi neliphan mathalo. Lason thakthaksi hala neli kachivanji arloso sitame pudampo, neli pei atum ke amunpipo, laphan sitame kethek kere kachini kedo keporhi kedo asopi le van long asonte pusi mathaji. Lasi jasemet koi nanglitum arlosomar atum sitame pinsomar atum ta lo kecharli thek arlosomar asonsi kiri. Lasi nanglitum tame inut arloso atum ta isi dignity do, a-value do, latum a-dignity, a-respect, value nangsi nangtum nangsi chepadoji pulo pote. Nanglitum pinsomar ahem dunjui sitame nangli sitame isi dignity, respect pen kanghon bang inso pen nangsi nangsi dodun thek nangji, dodun long nangji pote nanglitum main abang ke important chepadotu, labang ke value chepadotu. Value chepadoi abang ke kosonlo, lo charlitu. Lo jongsi kecharli ave pulo pote, nangliphan kadokave arlosomar atum tame nangliphan nang reject po. Athe hala aso arlosomar abang sitame reject ji, athe labangso arlosomar tame alangli sitame lo kecharli kedo asopi si riji. Lason thakthaksi laso arlosomar abang ke lo kecharli avedet sitame arje abang sitame senlo pote ne alangphan sitame ning dokpo, akuni aphan si ning nangdok pote ne chehon thai pote ne alangphan si vandetpo pupo. Sitame sarpi sarbura atum ke laphan ning dokdedetpo. Sarpi sarbura atum mathaji ke ne munpi sitame bang bang munpi ason, bang bang asonsi kethek kere asonsi van nangji. Athe ne suppose tame keporhi la-an an dolo, kethek asap sop theklo. Pusi ne munpi sitame ma pilo ne sopo apiso hai sitame kethek kedo asonsi kenangji pupo. Anke lasonpo. Sitame nanglitum ove kachingki na ove hijan pen ilitum kachingki pen ning chedong ning cheham asi pinso abang sitame laso arloso keporhi avepin sitame kethek avedet sitame chepondetpo. Tame labangso asopi abang ke haladak ke value avedundetpo. Athe ajat alam along sitame kachini un-e saidepo, pinso abang kachini abang pusi chekrongpo, ke arloso jongsi ison abang chokchelo pote pinso abang ning thipo, ingchekpo, kachinghon ke avelo anke. Asonsi chebohong chingchek dopo. Lasi lahai ke hemri kachiboche sitame isi lo kecharli ke kenangsot laso aphan sitame. Lasi arlosomar atum, nanglitum sitame lo kecharli aphan chebor-itu, bor-itu kadokave sitame. La lo kecharli apor ove chingkiri. Lapen pinsomar atum sitame, arlosomar atum ke alanglitum kecharli ahut ke, alanglitum aphan parikdar dunri. Kecharli apor ke isivet, pinsomar atum aphanta apor isivet, arlosomar aphanta isivet. Lasi kecharli ahut abang kecharli peme kanon, nanglitum charli tanglo pote mo aphi ko-an ma ke rong aje pirthe tha kedo, ning arong bohong, kejui, kejui nangji, ejan nangji ason dopik, lahai sitame laso si nangtum juipo. Tame lo kecharli along si ave pute nanglitum rong aje program nana ta kejuidun ta juidun thekthelo. Athe pilo, hadak ta kethek kere atum si kenangkok. Kethek kere si nangkok. Ako labangso apar bethek kethek kere apolam me pudamdedet pusitame pudamdedet sitame ilitum rong aje le dunji, program le dunji tame ning arong abang dolong nangji pulote itum tangka nangji, paisa nangji. Lahai abangke itum tangka paisa ta kepavangji avarsai pen ke lo kecharli pen anvet. Lo kecharli pen lote nanglitum tangka paisa kepado-oji sitame thek-ikpo. Athe ta, tangka paisa tame ilitum lo kecharli avedun athe. Alangtum sitame din hajira kangdat pen. Sitame ko-ansi nangli din hajira ingdat thekpo. Sitame lo kecharli alongsi theklo, dolo pulo pulote nangli alongsi qualified amonit lo pulote, high qualified amonit lo pulote, nangliphan isi a-service dopo, isi a-job dopo, labangso a-job ke easily pen nangli klem longpo. Easily pen klem longpo. Athe nangli keporhi dokok, high value, high quality dokok pusi nangli lason avarsai longlo. Anate nangli keklem ason tame nangli pajo jakong pi akang meli pensi nangli keklem longlo, lasi labangso akam ke nangli continue arnivang ta klem unpo. Sitame jakong pi keklem pensi nangli tangka chepalong pulo pulote lake nangli, athe nangli sitame monit menak kela keleng kokji, lak huipo ajatpo, nangli labangso akam ke continue klem un-edetpo. Ke continue si nangli klemklelo pulote nangli along tangka ke kaike kevang ason kevang avelo, laso tangka ta avelo. Lasi first of all and first and foremost abangke lapu-anlo korte lapen ingjir atum. Nelitum lo kecharli abangsi bor-i nangji. Lo kecharli alongsi ilitum dolo pulote ilitum pirthe athai kedodun ke rengmepikji. Ilitum aphan monit atum tame chiniji, lapen sitame ilitum family hem ri kechoboche tame ning samjin pen choboche longji. Lasi neli nangchoningrilo, neli labangso alam ethe thini vet kethan pen sitame nanglitum nangkarjuno apor choningri parpiklo. Lasi neli kethan along kelele ason an sitame nanglitum comments along nangpinon, neli asa sesi neli nanglitum aphan ako than pachini pon thupo. Lasi pini labangso video along ke neli la-an than pensi ington pon kokpo. Sitame labangso video, lo kecharli anat kethan pon labangso video along ansi kangtonlo pu kali, lason thaksi kaprek kaprek a-video, non kevangthu video along sitame neli nangthan pon thuji. Lasi nanglitum labangso video kelang apot choro parpiklo, lapen sitame labangso video along non neli ke-upload thuji a-video, lo kecharli anat, labangso alamthe kethan, non kele kethan pon keplengple an tame kethan pon thuji, kaprek video along kethan pon thuji. Lapen labangso video neli ke-upload pen nanglitum notification mate nanglitum kelang long phiji aphan nanglitum tengne nepin pen labangso channel nanglitum subscribe iknon, lapen like, bell icon la ber iknon, anate nanglitum neli labangso video, next a-video ke-upload sitame nanglitum aphan direct nangle phitpo, nanglitum lang long phitpo. Lasi non pini an ke labangso lo kecharli ethe alam ethe thini kethan pen neli la-ansi ington pon koklo. Thank you.